kachipinga chaipfilawo. Amen. Karvale bukunya Matthew chapter 28 from verse 1. Matthew chapter 28 from verse 1. Musi sabata yopera uchichaliteverao Maria Magdalena na Maria ulamumwe vadzauvona chalo. Hapfana mudzinginyo muhulu murumwa wa mudzimu achitsa chibvata dhulu adhapi gurusa lila tombo munangoni wa chalo adzura kalo chivumbeyo chawe chava chichinga lupenyo nguvo yawe ichena samahata varindi vatetemera vanga vafunga ukobva ena vasadzivone murumwamba navo ari inini songo ofa ndidiva zvauri nditoda yeso weabobambiwa chipambano haho pano obvuwa kungawamba pane nivone petro avauradzvahone nikonoutavanya niobudza vafunziwa vawe zvauri obvuwa vafuri unoonani ndoniranga panda nichiya Galileya nindomuvona enengei vonani ndonivudza vabva chaloni vagidhima nganyovho nangadhakalo lihulu vachiriri yobudza vafunziwa vavo hari vakadhiya vatangana nayesu amba navo ari takalani voni vasendera vafara mirenje yawe vamulocha yesu amba navo ari somopa chimbelani niyabudza varatu vanga vaya Galileya vadombona enengei. Amen. Amen. Realivuwa ifila mzimu. Haleluya. Tolivuwa paseka ngapa. Paseka ya zvino mangadza. Paseka ya zvino kanukisa. Yera ivona ichitoma ngalavuna. Musi Jesu vachimusengisa usiku kutobva Getsemane achiya kote uyosvika achiya chipambanoni. Haleluya. Vavona maropa achishuruwa vana vamavonyo vachimutava karuhumu uchipuleya chisima. Haleluya. Chena rinevo raiterwa mashudu uri riye kecho chisima rionwa richile. Haleluya. Vamuvona munna wa mupfumi weava ena ndava na Yesu ana ndava na Yesu lwa vudele ajiya muvili wa Yesu aya auvulunga. Haleluya. Aita na tombo liswa rovavona valindi vachilinda munasa lindei. Haleluya. Namusi koyu Jesu ovuwa vafuni. Yesu ovuwa vafuni. Haleluya. Musisa vatayopela uchichaliteverao Maria Magdalena na Maria ulamumwe vadauvona charo. Haleluya. Vauri vokakiswa ngasavata vasikonopedza zvavudi mushumo wovulunga Yesu wavo zvino vakodango vatayopela uri vade vapedzise mushumo mara lava liduva na chimangadzo. Haleluya. Vadi vande zvavudi uwana vafumakadzi vave na ndava na zvithu zva mudzimu. Ndi zvavudi uwana vanna vane vathogomela zvithu zva mudzimu vane vathogomela Yesu vanna vane vamulinda uri udovuya nga limwe la maḓuvha. Haleluya. Vafumakadzi vane valinda Yesu uri nga ngoho Jesu udovuya. Vati va Maria Magdalena muthu obviswa zvivini zva vukuma Yesu uyamufuna zva vukuma. Mara veyashuruwa thandani ya chipambano vati vana dzifilimu hedzi dzotamba dzoitwaho adzovokonosvikisa vutungu weJesu avutsa. Vobhalero usvika kha vutungu heJesu avupfa. Ngauri arali wangatosedza zvavudi Jesu vakupfa vutungu unovava nga maanḓa chipambano. Vamwe vachizviamba vari uri afeme ngauri muviri wavo wafanira uri wonembelela. Vanodiva zva muviri wa muthu arali muviri wanembelela diaphragm yakoteya zviamba zvari uri afema vafanira uri adigonyise nta akonofema. Ero achiri Eli achipedza dova uya pasi ukogonya
mukuru ane ajela kamtanga uyashanduka man malopo sikela Maria Magadalena ngorupi vaone abafumakazi vaone chipambano ni vachikorira ane pala vogwadama vachikounwa malopa ashandukisa mufumakazi wave pomye atomufuna Jesu ngambilu yawe yote vamuona mtu achirionwa malopa Jesu akadhita zvivi hadhivi malopa Jesu angwanwa angwavona vamuona mushu achirukwe imba kana okoshuma zvipyonduni ya mdzimu mara achijola hadhivi malopa Jesu ndori haya malopa wanwa uyashanduka mani uyapenga ngaya malopa vapostora vachiburawo vakopenga nga malopa malopa vono vapengisa zvavasadzi zvisichewo kavo vonohumbura munhu namutsiperi munhu anopi Jesu wevadzura naye vala naye vamupa chiyamba mapfumbo madhipa ajena dzura mbiruni vakanga vari noman ovandu watandani yachipambano onemberera rine janitonise pasi uri rimupfe utungu rimutevero uyu munhu ndingazova chiri babenobala empini ngalo igazi lemfana vokunda ngao maropa upfivonani vodzura zvantange itadhuru ndori votanzwa nga maropa haleluya koyu munhu anopfi Jesu vafumakadzi vanofuna Jesu
vafunzi wavawe rine roedhera vaedhera hani mushumoni ati security lifanira kurinda usiku wake naone zvauri ndi vafunzi wavawe vozvibonisa hani ngoti vavoedhera ndi mazvipi akudhera anotozvidzumburira kagara ari ndi mazvipi wasviyesovhuwa zvauri yovhuwa riyazvidiva orina mbiruni dzashovhuwa uyamba pangako mbiruni zvauri yaposongwamba umura wamupfopumura zviyambori hawo marana musingano macheroni angavhuwa nambiruni haleluya apfara mudzinginyo muhuru murumwa wa mudzimu achitsa achibva kadhuru adapigurusa lila tombo munangoni wacharo adzura kalo chivumbiro chawe chova chichinda rupenyo nguvo yawe ichena samahadha vadiva jesu otovhuwa ekunenga chikuva vari uresurrecta mumwe angari lazaro angoresurrecta wotomuresuscitator aizvilavune madhokotera muthu achingotiwa vajiya zvituvaveya kakana jesu otozviita ngamanda awe ngauri hoyi ndiye nen'anga yavathu haleluya volazaro vovhuwa uchira vadhova vayofa mara jesu ovhuwa rouchira chote ndi hoyo muviri unoenda kwakotowambara vana vamya dumbura vomashamba vachiri haringafi vachivhura vhesera yore ane antenda angadofa zvinarinari ayo mapunga uyo atendana nendiyatenda ngano machiro ngauri wanga jesu ovhuwa nangwe nanganyisa mavidhani nizvidiva zvauri atwangofa ngalimwana madhuma ndingovhuwa ngauri jesu ovhuwa haleluya ambara muviri rupenyo muviri usina matupo muviri usina marwadze haleluya muviri usina tamburo ngauri kashambo linewo muviri wako yakalo upfi hauvaliwi madhuva hauvaliwi minwaha hauna usiku jesu ndichedza oi muna vakalvarudo vaenechedza orivonechera rote emwana myanga uzvifunina ukotodofa wahereni beni nisati hangoro zvivi nikotonda paseka yotoitisa hanina nikotonda jesu otoimonga chivumbe yote uyo anokochumedzwa ngava vakara weusamutendi auna mumwe waspeshala upfivunga kristofa katihi narinengochidzwa katifedzi wabhumpa zvopera vaone vararoridzova navo paseka mara zvabhara somutamanga chipinga chaevhangerima ngauri audivi chikati rufundi chitu chasiriyasi man una namba 1 rodzura unani adovakonwa maropa eropedza songoriwogwatoma watamba mwananga udzai mudzimu mapungo umubudza uri mudzimu wanga ndochinya ngosadhiva kangwere ruchinyanga sadhavhidha chiri nkatu chero nyitenga vutu ukuse zvivi zvanga kamne ovako zvirabhera zvichibva mbiruni mara chiridzi chamaropa chava chisiyo iwoko zviita chiridzi chamaropa chiona jesu wanazareta ona vamwe vomuvona naiwe ungamuvona ngarimasa haleluya ufiyavona roambara muviri rupenyu ngauri vofara gundo maria magadhalina abva nepala charoni murumwe achida achiri heni songofa ngauri vavozviona zvomasore vofa vowa ngauri mudzinginyo wa mudzimu kamasvina uyaopisa vasongofa uri ndidhoroiwa waroiwa hani vana mudzimu wauchiofa una mudzimu una zvine ukodhauta kaiwe munhu vane vavonongari harari yangadha muthu apa noni arudo mutsvanga manda una vana vote vari apa ndishava mini waivone vachishava vana mudzimu wai vachidhauta mudzimu vachitusedza mudzimu oyu jesu angotusedzwa ngachituri avhuwe vavone vasongotodomutusedza gundo lavo loperera loraro urwadze buwa zvoraro ngaipfi lavo lichikochumedziwa vone vatikori amen
ntho